After this lecture, you will know some basic concepts about vehicle automation and autonomous vehicles. Moreover, you will learn working principles and benefits of two state of the art driving assistance systems for both commercial and passenger vehicles. Recent market analysis identified mainly five global trends that will be responsible of a radical transformation in automotive industry and in transportation paradigm in general. According to them, near future vehicle will be connected, electrified, shared, yearly updated and autonomous. Why do we need autonomous vehicles? mainly in order to improve safety. More than 90% of road accidents are due to human factors. Moreover, autonomous vehicles will reduce traffic and pollution, improving efficiency. And finally, traveling time can be used for other activities, increasing daily free time. What is the current state of the art of autonomous vehicle development? Technological innovation makes future development of autonomous vehicle possible. In last decades, we assisted to a progressive growth of vehicle automation, which exponentially accelerated in last years with the adoption of several ADAS, Advanced Driver Assistance Systems. How to compare and classify automation? Thanks to SAE, Society of Automotive Engineers, The intelligent level and automation capabilities of vehicles is ranked by six levels of driving automation. A level 0 consists in a system where all aspects of driving are manually controlled, in particular longitudinal and lateral control as well as traffic and road monitoring for all driving situations. The vehicle is just capable of providing warnings or supports that means momentary emergency intervention. At the opposite end, level 5 consists in a system where human driver is not required, and the vehicle is capable of complete controlling the driving task when engaged, for all driver manageable maneuvers. State of the art commercial ADAS are limited up to level 2, where vehicle is responsible for longitudinal and lateral control in particular situations on driver demand while the driver is still in charge of driving in all other situation and always responsible for traffic and road monitoring critical intervention and supervision of the system let's now focus on two state of the art ADAS applications that promise significant benefits both for passenger vehicles and commercial trucks. Let's start with the AEB, Autonomous Emergency Braking. It belongs to level 0 of SAE classification. This fact doesn't mean it's a cheap, simple or negligible driver aid. It just consists in a system only responsible for longitudinal intervention when the vehicle is expected to be involved in a collision. So, it just intervenes in an unsafe situation overriding human driver reaction. How it works: onboard sensor mounted on the vehicle, typically radars, cameras, lidars are able to identify a potential collision. If this is the case, the system starts to provide warnings to the driver by means of acoustic and visual signals. In case no corrective action are taken by the driver, the system autonomously applies a braking action to prevent or minimize the effect of the predicted collision. What are the benefits of this system? Different reports based on crash databases and statistical analysis agree that AEB can effectively reduce road crashes and injuries both at high and low speed. Let's now introduce an ADAS specifically designed for commercial vehicles applications, the so-called platooning. This driving aid belongs to level 2 of SIE classification In detail, the vehicle is directly responsible for longitudinal and lateral control when engaged by the driver. How it works? Considering a line of vehicles, an heading vehicle is manually driven and acts as a platoon leader, while other vehicles in the platoon automatically maintain a fixed space gap between each other. The control logic on the following vehicle is able to automatically control both longitudinal and lateral dynamics when engaged. In particular, the system controls lateral dynamics in order to remain on the same lane of the heading vehicle, remaining itself at a short distance from the vehicle that proceeds in the lane. It uses relative distance, speed, relative acceleration, and maneuver information of other vehicles, thanks to radar, GPS, cameras and V2V communication. Driver stays responsible for driving when is not engaged and for monitoring road traffic in order to overrule the system if required. What are the benefits of this system? From a performance point of view, platooning reduces fuel consumption up to 10% Thanks to aerodynamic dissipation reduction and thanks to a more conservative driving style. Fuel cost is usually 30% of total operating cost of a truck. It reduces also gas emission up to 10%. Platooning increases efficiency. It reduces road congestion by boosting traffic flows and reducing tailbacks and it allows driver to undertake other tasks as administrative work or making calls. Finally, platooning can highly increase road safety. Driving reaction time and concentration are among the most critical risk factors in road accidents. Platooning can virtually reduce braking delay time to zero because in connected vehicles perception and reaction time are not affecting the overall braking delay time. Moreover, Platooning also improves safety for other road user thanks to a more predictable behavior of trucks on the road. Summarizing in this lecture, you learn which are the most promising trends in automotive industries and the main advantages promised by a future introduction of autonomous vehicle in the market. You learned how to classify and compare vehicles automation thanks to SAE classification and the actual state of the art of commercial driving aid. Finally, you deepen your knowledge of two very promising ADAS for both passenger and commercial vehicles in terms of technological functioning and potential benefits.